Novembarip naajartortoq tarnip pissusaanik ilisimasalik Nina Petersen tarnikkut peqqissuseq pillugu saqqummiartuutigaluni paasititsiniartarpoq Qeqqata Kommuniata aaqqissugaanik. Saqqummiineq Hotel Maniitsumi tamanut naammassisumi ingerlaneranni akunnernik marlunnik sivisussuseqarpoq. Naalisarlugulu immikkoortut marlunngorlugu uani takutissavarput. Immikkoortoq siullermi Ninap saqqummiussaasa ilagaat inuiaqatigiittut ineriartorsimanerup tarnikkut sunniutigisimasai, soorlu qallunaanngorsaaneq, ileqqut atorunnaartut, sanaartornerujussuaq, ilaqutariit piniartukkormiut aalisakkerivinni sulilernerat, nunaqarfiit matuarnikuuneri, akuerineqaratik spiralilersuisimanerit allallu. Tarnip pissusaanik ilisimasallip Ninap erseqqissaatigaa saqqummiutani avissaartutsitsiniarnerunngimmata pissutsinilli sunniuteqarsimasunik saqqummiinerullutik. Soorunami aamma eqqaarusuttarpara paatsoorneqannginnerussammat. Uku saqqummiukkakkit imaanngilaq taava avissaartuutitsiniarsarisunga. Imaanngilaq soorlu qallunaajoriniarsarigakka, uanga aataga qallunaajuvoq ila. Qallunaarpassuarnik danskinik kammalaateqarpunga. Inuttut ataasiakkaanut tunngassuteqanngilaq. Taamaallaat politikkikkut taamanikkut pisimasut sunniutaalu qanoq innersut eqqartornissaat pingaaruteqartoq. Iserfigilaassavara taava lateral vold. Lateral vold tusarnikuuisiuk? Aamma uanga aatsaat qanittumik tusarpara. Pikkorissarlunga. Kamassaq ila makkorpassuit eqqarsaatigalugit. Inuimmita ila qanoq sunnerneqarpat. Qanormita ila ippa inuit ataasiakkaat. Qamaniittummita qanormita ippa ila. Taamannak pisoqariasaarnikuusoq politikkikkut nuutsitaariasaarnerit. Killinik qaangiiffigineqaraanni soorluuna samtykkeraanni spiralkampagne ila killinik qaangertorujussuarneruvoq. Taava qamuuna oqariartuutigineqarpoq illit killitit soqutaanngillat, illit killitit timit akisussaaffiginngilat, oqartussaaffiginngilat, uagut oqartussaaffigaarput, illit oqaasissaqanngilatit. Ila taamannak 4500 naluara ilai ajorinagu soorunami ikkussiffigitipput kisianni amerlasoorparparpassuit. Taamannak oqariartorfigineqarnikuupput. Taanna taava kamassaq killigut qaangerneqaraangamik kamassaq takkuttarpoq. Kisianni qulaaninngaanniit taamannak naalagaaffigineqarsimalluni ilimanassusaa akeqqinnissaq ungasittorujussuuvoq. Takorlooriarussiuk soorlu anaanaq kamaq soorlu imaluunniit ataataq soorlu magteqartorujussuaq meeqqamik killissamik qaangiiguni meeraq ila akinnginnerujussuusarpoq. Forholdi taamaatillugit qummut akinissaq annikinnerujussuusarpoq, taamaammat immaqa ilinniartoqarfinni imaluunniit meeqqat akornanni imminut meeqqamik akimmaannerusarput angajoqqaaminnut paarsisuminnulluunniit akisinnaanerat appasinnerusarmat. Taamaasilluni kamassaq tassunga akisinnaannginnamu kisiannilu qamaniittut kamak anisariaqarluni. Taava sandimut siaruaatilertarpoq kamak. Taamaasilluni kamak inuiaqatigiinni nunatsinni kalaaleqatinut aamma siaruaatilerpoq. Anisariaqaramimi ila. Qatanngutigigatsigit, nalunngisarigatsigit, toqqissisimaffigigatsigit, nunaqqatigigatsigit, takutissinnaavarput qamani piviusumik susoqarnersoq. Taasarpaat lateral vold. Taava aamma anisinneqarsinnaapput taanna kamassaq. Imigassamik angajarniutinnillu atornerluinikkut, nakuusernikkut, kinguaassiuutitigut killissamik qaangiinnikkut, ajoraluartumik aamma imminut toqunnikkut. Indigenous peoples nunap inoqqaavi, nunarsuaq tamakkerlugu, tamaavimmik imaat misissuinerit takutippaat uku aqqusaaraat. Takornartaanngilaq nunatsinni. Aboriginals, Australiami nunap inoqqaavi, Alaskami nunap inoqqaavi, Norgemi tut taakkua, qanormaa ateqarpat? Saamit. Taakkua. Taavalu Afrikamiittut. Aamma taama toqqissaaq imaattoq. Aqqusaagaqarput. Takussutissaannaavoq inuiaqatigiinni taamannak qulangerlugu pineqarsimanerup kingunerigai. Imaanngitsoq tassa kalaallit sanngiinnerummata, imaanngilaq nakuusertartuunerummata, imaanngilaq kamajussuujunerummata, ila aamma tusartarparput imaattoq. Taamanikkunngooq tassa kalaallit toqoraasartuugamik. Taamaattumik una, qanoruna soorlu. Inuit sakkortuujusut. Nå, nå, eqqarsaatigisariaqarparput soorlu 1920-kkunniluunniit, Amerikakkunni Ku Klux Klaneqarput ila assersuutigalugu. Taakkua Qaqortuni amilleqernertut amilinnut toqoraasartut. Ila. Amiat peqqutigiinnarlugu toquttaraat. Taamaammat imaanngilaq soorlu annaanneqartoq nunarput. Nunarsuaq tamakkerlugu toqoraaneq atuunnerujussuunikuuvoq. Sumiikkaluaruilluunniit Australiamiikkuit, New Zealandimiikkuit, Danmarkimiikkuit, Danmark, ila vikingit takoriarsiuk qallunaat siuaavi qanoq ittuuppat. Ila, tamatta taamaannikuuvugut, imaanngilaq nunarput toqoraaffiusoq ila taamaattuunngilaq. Aamma aatsaat G50-ikkunni, aatsaat 50-ikkunni imminut toquttalerpoq, imaattut, kalaaleqatigut. Misissuinerit takutippaat uani ilaatinngitsoriga. 60-iminngaanniit aatsaat qullarujussuarput. Nul tungaanoornikuupput. Taava tusartarparput. Taamanikkummiga taava utoqqaat qanorma. Pisaqqutinngooq qanorma oqartarpat. Taamaattunngoraangamik tassa imminunngooq tassa toqukkiartortarput. Kisianni soorlu Qarsoq allallu misissuillutik historiakkuinnaq takuaat. Naamik taamaattunngooq kisitsisit takussaanngingajapput eqqartorneqarnerluunniinngooq iluamik ajorput. So. Imaattutsinniinngilaq. Kinaassusitsinniinngilaq, periusitsinniinngilaq. Kalaallit taamaattuunngillat. Qisuariaateqaannartut ukua. Arlaannik una oqariartuuteqartoq. Ajortorujussuarmik pisoqarnikuuneranik qisuariaatit. Paasinarpaa. Taava nakuusernerup tassaavoq iliuuserisartut patsitsisoq, annersitsisoq, anniartitsisoq, killissamillu qaangiisoq, kranke allanillu sunniiniartoq. Anguniagaavoq inuk alla sunnerlugu, nammineq piumasaminik iliortinniarsaralugu, taassuma piumasaa pitinnaveersaarlugu. Taamaasigaanninngooq tassa nakuusertarput. Nammineq piumasara soorlu assulimiitagooq Tina, assorujussuaq kaffisussaartikkusuppara. Taava Tina piumanngisaanik uanga pitinniarsaralugu imaat uanga naalagaaffigillugu. Soorlu immaqa ersitillugu, imaluunniit qunuutillugu, toqqissisimatinnagu. Taava soorlu kaffisussaarniarit ila taamaasigaanni, pissuseqaannarluniluunniit. Taava nammineq kaffisuunnartarusukkaluarluni, killiit qaangerlugit tassa taamannak Per Isdal oqarpoq nakuuserneruvoq. Allaat soorlu mamarliinerit, pautaaliinerit, aammagooq tamakku nakuusernerupput taassuma oqaatigisaanik. Pissutigalugu assulimiitagooq uanga aappara qatsutivippara. Taava kammalaatitsinnut oqarlunga, naa tassaana aappara eqiasuttoq, tassaana ra, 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 ila eqqartupiluppara. Taava taassuma isiginnittaasia uanga sunnerniarsarivara tassunga. Uanga nammineq isiginnaataasinnik. Taava taassuma oqaatiginiarpaa tamakkunngooq aamma nakuusernerupput. Nakuuseriaatsit assigiinngitsuupput, timikkut, tarnikkut, kinguaassiuutitigut, pigisatigut, materiel, aningaasatigullu. Soorlu, immaqa uanga annersittaaneq ajorpunga. Immaqa aali tukkamakkaanni taamaaliortarlunga imaluunniit makkua milloorluni, arlaatigulluunniit nipituuliortarluni. Taava tamakku aamma nakuusernerupput pissutigalugu inuit akornanniittut ersilertarput ila soorlu toqqissimajunnaarlutik. Immaqa nammineq oqaasissaqarusukkaluarlutik, qisuariarusukkaluarlutik, qisuariarneq ajulerlutik, taanna immaqa toqqissimanarinagu. Nakuuserneq, nakuusernermik pilersitsisarami. Taamaattumik ingerlaarpoq. Apeqqut tassani tassa iluaniireerpoq akissutaa. Assersuutigalugitagooq suliffeqarfimmi imaluunniit taamanikkut nuutit qulaaninngaanniit naqisimanerarluni kalaaleq kamaffigitippoq. Angerlarami nuliaminut kamappoq. Immaqa nulia meeqqaminut kamappoq. Meeraalu immaqa meeraqatiminut imaluunniit pisattanut arlaatigut kamalluni. Imaanngilaq taava soorunami meeraq takugutsigu kamattoq. Aa, angajoqqaasi kamaattarsimavaat imaluunniit. Tassunga tunnganngilaq. Kisianni toqqammaviusumik kamak ingerlaartarmat. Sammisagut siammasipput. Siulitsinninngaanniit inooriaaseq, ullutsinni inooriaaseq, taavalu kamak qanoq atorneqarsinnaanersoq peqqinnartumik, imaluunniit peqqinnanngitsumik. Kamak toqqammaviusumik ajunngitsuuvoq, pissusissamisoortuuvoq, peqqinnartuuvoq. Iluaqutigisarparput imaattoq inuuniarnitsinnut. Kamakkaangatta tassaavoq killigut qaangerneqarsimasut, taava iliuuseqarniassagatta, killiliinerussagatta, ajunngitsussarlu anguniassagatsigu. Kamakkaangatta ajunngitsussaq ujartulertarparput. Immaqa soorlu angajoqqaatta soorlu Tina oqaatigisaa ima taamanna perortorsimavunga. Naa, uanga anersaq taamanna inuullunga, ila killiliivunga kamappunga, taava iliuuseqarniarsarilissaanga ajunngitsussaq anguniarlugu. Kamakkama, killikka qaangerneqaramik motivationeqalerpunga ajunngitsumut saannissannut. Tassa taanna kamaap siunertarivaa. Ajortoqaraangat ajunngitsussamik ujartuisarmat. Inissiinartorujussuuvoq. Soorlu meeraq kamappat inertiinnarnagu, kamaa akueralugu. Taava soorlu kamappat nipangersapallannagu, tusarnaaqqaarlugu. Nammineerluni toqqissippat taava aatsaat eqqissisarlugu. Ja, aamma meeqqaninngaanniit. Aamma kisianni inersimasuninngaanneersinnaavoq, inersimasut imminut killilersinnaaleruni, takutitsisinnaaleruni, taava meeqqanik takutissavaa qanoq peqqinnartumik kamak atorneqarsinnaanersoq. Kisianni aap meeqqat pingaarnerpaapput imaattoq sammissallugit. Tassaniimmata nunatta siunissaa. Qanoruna meeqqigut samminiarigut, qanoruna paaqqutariniarigut, qanoruna killissaa ilinniartinniarigut. Soorlu taanna pingaaruteqarsuarpoq. Ja. Siullertut unittariaqarpugut. Kamarujussualerpunga imminut kuminaatsittorujorujussuanngorlunga, taava tassani uneqqissaartariaqarpunga. Unikkuma taava imminut malugeqqaartariaqarpunga sunerlunga. Oo, naasumik tamaat aalassaqqivoq. Immaqa akerartuerusussualeqqaarpunga, imaluunniit annersitserusulerpunga, imaluunniit arlaatigut qisuariarusussualerpunga. Ingerlaannaq qisuariarnani malugeqqaartariaqarpunga. Taava eqqarsaqqaassuunga, nå, massakkununnga qanoq iliorniartunga. Uneriarlunga, uniiveqqeqqissaarlunga. Okay, massakkut akerartuisinnaanngilanga. Facebookimi allatara vakarujummik akineqarpoq, uanga ingerlaannaq akerusuttarpunga ilaannikkut aamma vakamik. Kisianni akinaveersaarlunga unittariaqarpunga. Immaqa massakkut akinngikkuma pingaarneruvoq. Aatsaat eqqarsareerluni iliuuseqartariaqarpunga. Nå, immaqa Facebookimi akinngiinnarukku pitsaanerussaaq. Una ilinniarneqartariaqarpoq. Arlaannik susoqarpoq. Susoqarpoq. Taava affektregulering, misigissutitigut imminut aqussinnaaneq ilinniarsimanngikkaanni ingerlaannaavissuaq reaktion ila takkuttarpoq. Ingerlaannaq akilluni. Immaqa oqariartuuteqartoqartarpoq. Inuit pineqarusunnertut piguk. Imaluunniit uanga ajunngitsuuvunga kisianni ajortumik pineqaraangama aamma ajortumik akisarpunga. Ila ingerlaannaq kamamerami aamma assinganik akilluni. Taava taamaalioraanni allannguinissaq ajornartorujussuuvoq. Ilinniarneqartariaqarpoq eqqarsaqqaarluni. Unikaallaqqaarluni. Stop. Aatsaat eqqarsareerani unikaallareerani aatsaat kingusinneq qisuariarluni. Taannalu nammineerluni ilinniarneqarsinnaavoq, imaluunniit soorlu assersuutigalugu alliami tamakku aamma ilinniarneqartarput. Qullaserujussuarfimmiitilluni unissinnaanissaq. Uneqqaariarluni aatsaat qisuariarsinnaanissaq. Oqarsinnaanissaq, nå, uanga massakkut kamaammerpunga, ilualliorpunga, unilaartariaqarpugut. Imaat pausilaartariaqarpugut. Eqqissereerutta imaat aallarteqqissaqqaarpugut oqaluulluta. Tassa taanna, tassaniippoq. Meeraanermi ilinniartitaasarpugut, ilikkartussaavarput uaniissinnaanissarput. Taamaammat oqartarput: Tiimut kisitsilaassaatit. Tiimut kisitsigaangatta qulaaniilluta ammut pereertaratta. Inersimasunut aamma taamaaginnarpoq. Tiimut kisitseqqaarneq. Kamarujussuarfimmi. Kisianni soorunalimi aamma paasinikuuara forebyggelse. Kamarujussuartassanngikkuma taava pisariaqarpoq ulapippallaarusussuassanngitsunga. Ilaatigut ila suliariniarsarisarparput aamma soorlu alliami. Kamappallaarpunga qanoq kamannginnerusinnaavunga. Naa, inuit tamatta ajunngitsuuvugut, peqquteqarpoq immaqa ulapippallaarujussuarputit immaqa. Immaqa nerriviit imaqarpallaarujussuarpoq. Immaqa soorlu sapaatip akunnerani immaqa 50 tiimit sulisarpugut. Immaqa ilaqutara arlaat kræfterluni sulivoq, imaat tapersersorpara. Saniatigullu immaqa suna tamaat suliarallugu ingasartuullungalu, aallertartuullungalu meeqqanik paarsisartuuvunga ila. Suli akisussaaffipparparpassuit. Taava ulikkaartoorluni, ulikkaartooraangatta qanna imaqarpallaarujussualeraangat taava aamma taannaasinnaasarpoq qisuariaqqajaanerulerneq. So, ilaatigut una kamattarnerup suliarinissaa qummukartarnerup tassaniiginnarneq ajorpoq. Ilaatigut makku isigineqartariaqarput. Avatangiisit inooriaaserlu. Paasinarpa? Pissutigalugu inuk kamattartoq kinaluunniit aap immaqa amerlasuut uaniikkajunnerusinnaapput. Immaqa eqqarsaateqarsinnaasut nalunngisaqarpusi immaqa kamagisoorujussuarmik. Kisianni kamaginikinnerussagaluarpoq ilikkartinneqarsimasuuguni meeraanerminiilli uaniissinnaanissaq, killiliisinnaanissarlu, immaqa aamma naluarput ulluinnaat qanoq isikkoqarnersut imaassinnaasoq aamma ulikkaartooqqarujussuarsinnaasoq uagut paasinngisatsinnik. Qulaaniirujussuaq pigaanni immaqa suliffigissaaraluarluni immaqa meerartaaqqammerluni imaluunniit suleqqammerluni, nutseqqammerluni, kateqqammerluni, kuisittooqqammerluni, arlaannik nuannertorujussuarnilluunniit aamma pisoqaraluaraangat ilaatigut ulikkaartoornarsinnaasarpoq. Inuuneq tassa taamaakkami, aamma taamaattuaannartussaavoq. Qummorujussuaq pisimagaanni taava paasiniartariaqarparput suna misiginerlugu, kamannerlunga, imaluunniit puullaaqqinerlunga, imaluunniit aliasunnerlunga. Taava misigisarput aqqusaarsinnaanissaa aamma pingaaruteqartorujorujussuuvoq. Misigissutsinik ilinniartitaasimagaluarluta amigarsimappat. Assersuutigiinnarluguluunniit perorluarsimagaluarluni immaqa anaanap nukatsilaartarsimavaanga. Kamaleruma mamakujuttunik ima perusullunga. Naa, mamakujuttunik peqqusaanngilatit. Kisianni una piniaruk. Taava immaqa qiarujussuartussaagaluarlunga, kamissuartussaagaluarlunga, kamanngitsoorpunga ingerlaannaq allamik taarserneqarmat. Taava tassuunartaatigut ilikkanngitsoorlugu aamma naameerneqarnissaq, aamma iluaalliornissaq, mamakujuit pinngitsoorlugu aamma qaangerneqarsinnaasoq. Periarfissaqanngitsoorlunga taanna misiginissaanut, misigissutsit ulorianartut, ersinartut, aamma uloriananngitsuusut qaangerneqarsinnaasullu. Ila, perorluaraluarluniluunniit tamakkumininnguaq aamma sunneeqataasinnaasarput. Tassami tusarsaagaluartuinnarput tamakkua tarnikkut aamma persuttaanerat. Ilai ersinngitsuusinnaagamik. Taava ilai timikkut taakku takuneqarsinnaapput. Aamma nuannerpoq taamanna saqqummiilaariartuinnartut. Inersimasuniinnaannginnami aamma meeqqaniikkami. Eqqisseqqissinnaanissaq aalassaqqareernermi. Paasisinnaagaanni misigissutsit uloriananngitsut kamanneq, aliasunneq, nuannaarneq aamma. Imminut nalligineq. Tamakku qaangerneqarsinnaasut. Taava misigisinnaagaanni annerpaarpaartaa tassuunartaatigut qaangereersimassaaq ajortumik kamak qisuariaatiginissaanut. Soorlu meeraagallaratta qaa kamakkunnaarniarit. Imaluunniit nilliajunnaarniarit, kamannak, kamak soorlu. Kamak ilaatigut ammut isigineqartarnermik. Inuppassuit misigissutsit aqunnissaanut ilinniartinneqarnikuunngillat. Immaqa ilisarisinnaavasi oqaloqateqartarnissaq nunatsinni ersertartut. Angerlarsimaffitsinni misigissusilereqqusaanngilagut. Kamaattoqareeraangat eqqartuisoqarneq ajorpoq. Amerlasuut soorlu annersaaffimeereersimagaangamik, tikkuartuuffimmeereersimagaangamik aqaguani soorlu nuussusoqarsimanngitsoq eqqartorneqaranilu. Kamaleraangama sinittarfiliaqqusaasarpunga misigissutsit suusut naluakka. Tassa taanna affektregulering, misigissusilerinermut, misigissutsinik aqutsisinnaanerup nunatsinni ilaatigut unamminartinneqartarnera peqqutaaqasaasarpoq ilinniartinneqanngitsoorneq. Taava kamak misigissusimiitilluta. Kamak Nuannaarnertulli, aliasunnertulli, usorunnertulli, ersinertulli nalinginnaasuuvoq. Inuit tamatta inunngorpugut, qassinuk taakka, nuannaarneq, aliasunneq, usorunneq, kamanneq, ersineq. Soorlu usorukkaangatta taava takusarparput suna angorusunnerlugu. Imaluunniit taassuma aqqutaa torragillugu, imaat, tassunga perusulersinnaasarpugut aamma suut naleqartinnerlugit taava takusarparput. Kisianni soorlu usorunneq ullutsinni ilaatigut, qaa usorukkunnaarniarit. Ila, soorlu ajortutullu suunni ilaannikkut pineqarsinnaasarpoq. Taava usorunneq neqarsimappat taava singaninnguuttarpoq, taannalu singaneq ajortuuvoq ulorianartuullunilu. Aamma kamak. Kamak peqqinnartuuvoq, naqisimaneqarsimagaannili nakuuserninnguuttarpoq, taannalu nakuuserneq peqqinnanngitsuuvoq. Tassa taamatungaasiit misigissutsit misigisinnaasariaqarput kamalluni. Oqaasinngorsinnaallugu, naa kamattunga killerat qaangerneqarpoq taamatut, massakkut kamanneq misigivara. Massakkut kamaammerujussuarpunga taamaattumik eqqissilaarlunga, ingilaarlunga, anersaartulaarlunga taava takkuteqqissaanga. Ulorianartuusariaqanngilaq. Kamak misigissusaannaavoq. Aatsaanuna iliuuseqarfigileraanni qisuariarfigalugu nakuuserninnguukkaangami aggressioninnguulluni, tassa taanna ulorianartoq peqqinnanngitsorlu. Kamaqqusaavugut, ajunngilaq, ulorianartuunngilaq, oqarsinnaavugut aamma kamallunga. Aamma taanna ajortuunngilaq. Kissaatigissagaluarpisi amerlanerusunik taamatut immaqalu aamma angutit soorlu assersuutigalugu peqataanerunissaat? Assut uanga kissaatigeqaara, paasisaqarnarnerugami taavalu avitseqatigiissinnaalluni, taava qanoq. Eqqarsanngikkalu qanoq pinerpoq. Uumap tunisinnaavaanga uanga sakkussannik, uanga tunisinnaavara sakkussaanik, soorlu taamatut. Taava aamma arnaniiginnannginnami aamma anguteqarpoq tarnimikkut aamma persuttarneqartunik. Aamma tamakku saqqumminerujartornissaat kissaatiginartorujuuvoq. Tassa angutit misigissusilerinerusariaqarput immaqa. Aap, taamatut.